Humberto e Andrea por estas fermosas pezas. E agora hei de comentarvos que he de ser testigos dun pequeno delito. Pero que pasou? É un anfón, é un anfón. Bueno, un delito son fotos. Que tipo de fotos sacas ti? Non son dese tipo de fotos. Tes unha mente máis sucia. É un vídeo recopilatorio de todas esas fotos que hemos ido que guardamos ao longo dos anos na nosa estancia no IES Castelao. Este vídeo foi feito por Xiana Pombo de segundo C, Pedro Araujo de segundo D e José Luis Vilar de segundo E. E agora deixámosles con vídeo. Un aplauso para eles. Una palabra para describir el curso. Agobiante. Bastante duro, un curso muy estresante. Lejía, ojeras, antras. Estresante. Estresante, raro. Muy agobiante. Patata. Un año caótico. Estresante, pero bueno, se saca. Pero no sé, aún así han sido muy buenos momentos y de bachillerato se sale. Pero bueno, con la clase se llevó bien y ya prosperar. Pero al final se fue sacando y te quedas con los buenos momentos que tuviste con tus compañeros y con los profesores. Pero bueno, ahora viene el verano, así que a disfrutar. A ver, yo que os voy a decir, yo soy profesora. Me alegra un montón que os marchéis, pero porque os quiero bien. Lo que sí me gustaría era que nos visitarais de vez en cuando y nos dijerais que bien os va. We danced the night away, we drank. Bueno chicos, ya sabéis que os deseamos mucha suerte. Esperamos que nos vengáis a visitar de vez en cuando, que nosotros seguimos aquí. Y que si necesitáis ayuda, aquí estamos. Mercado y cosas de esas. Suerte. Bueno, chicos y chicas, fue un placer trabajar con vosotros y espero que os vaya todo muy bien. Y aparte de estudiar y todo lo demás, que os vaya muy bien en la vida, que seáis felices. A ver, os deseo todo lo mejor. Todo lo mejor de vosotros mismos. Muchos alumnos, un curso estupendo, donde ha habido muchos alumnos a los que les tengo mucho cariño, de muchos años atrás. Y bueno, y ahora un curso genial de dibujo que he tenido con gente maravillosa. Realmente un curso estupendo. No love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, not together. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. A little bit of heaven, a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope, love, glory, happy endings, gone forevermore. Feel as if I'm wasted, and I
love, no glory, no happy ending. 'Cause now it's official. Can't back out, can't back out, no. Getting ready for the night of nights, the night of nights. Alright. Don't panic, panic. Now do we have to dress up for the prom? Dude, I don't think we have the choice. Yeah, it's the night of nights, gotta look just right. Dancing to impress the boys. Do I want classic or vintage or plaid? Where's the mirror? I think this tux is too baggy, too tight, it makes me look weird. Movie star, glamorous, dancing is me. But no one better wear the same dress as me. It's the night of our nightmares. It's my dreams. It's too late to back out of it. Hey, makeovers, massages. Don't know what a corsage is. Been waiting all our lives for this. It's gonna be a night Can't wait. to remember. Oh man. Come on now, big fun. Alright, it's gonna be the night Yes. to last forever. Lucky us. We'll never, ever, ever forget. Getting ready, Get ready. getting ready, Get ready. getting ready, getting ready, go. Hey, you've been in there an hour, man. So, what should I do with my hair? Where's my shaver? Ooh, I love it. I look like a waiter. Should I flip it? It's heading later, already should be there. A mother opens the door. I'm shaking inside. He's here, it's time, be our surprise. Don't know why my father's staring me down. Where's my purse? Lip gloss, now I'm really freaking out. There's something changes my world. I lost a beautiful girl right in front of my eyes. It's gonna be a night Oh yeah, to remember. that's for sure. Come on now, Big fun. alright, it's gonna be the night It's to tonight, last forever. forevermore. We'll never, ever, ever forget. Who's that girl? She's so fine. That guy I don't recognize. Who's that girl? She looks so good, yeah. Guess you never really noticed, but you probably should. Big fun. Night of nights, Alright, night of nights, tonight. let's dance. Night of nights, you know we're gonna do it